Muito, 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 muito boa tarde, muito bom dia e muito boa noite, tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Gente, nhos ba ta entra, nhos ba ta compartilha, porque nsa ta ben fala de um situação de peixeiras na mai. E ora ki nta fala nhos de peixeiras, nsa ta fala nhos de kel produto ki mai ta produzi, ki é pesca. Nton ami é formadu na kumida, kulinária. Nton ten formason di suguransa alimentar. Tudu algen ki sa ta entra es live li pa konpartilha y tanben pa de pa faze es mensaji li txiga na Miguel Rosa, prizidenti di Kanbra Munisipal y tudu ekipa di Kanbra Munisipal y tudu y pexeris, tudu piskador y tudu povu di Djarmai ki sta dentu di Djarmai, ki sta na otu ilhas y ki sta na diáspora. Nhos konpartilha es live purki ami N forma na alimentason y N ten diploma di Serve Safe ki é suguransa alimentar. Ok? Nhos konpartilha jenti. Nhos konpartilha, nhos da botardi, nhos da bon dia, nhos skreve. N kre oia nhos ta skreve nomi. N kre oia nhos ta fla na unde ki nhos sta. Tudu algen di mai pa konpartilha, purki N sa ta ben konpartilha live primeru. Nu faze kon ki nos peska é prioridadi. Peska Kabu Verdi ka ta vive sen mar, anos é mar. Si nu ka kuida produtu ki ben di mar é un maldison ki ta kai na nos povu. Gentis nhos konpartilha, tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha live, tudu mundu. N ta ben poi imajen, N ta ben poi imajen di pexeras ta papia, ta riklama. I, i es situason li é ka un situason dretu. Tudu país na mundu ta proteje se produson lokal. Kel-li é ka produtu xinês. Pexi na mai é vida, é povu, é identidadi, é nos kultura, é nos abitu, é nos kustumu. Nos nu ka ta vive sen mar na mai. É tudu ilha di Kabu Verdi. Ma Djarmai sen mar e ka Djarmai. Pamó sal tudu koiza é orijinadu di mar. Ok? Djenti nhos konpartilha o másimu pusível. Pamó nsa so ta konpartilha. N ta ben poi vídiu di pexera ta papia y dispôs ao mesmu ténpu tanben N ta mostra nhos kondisons di lugar di bende pexi ki es poi na vídiu. Ok? Djenti nhos konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu konpartilha. Tudu mundu konpartilha. Ki dia abo na Mérka, si kau di pexi sta sin, kredu, ta badu kadia. Abo kau di pexi ki ta pupudu la di dentu, ta tendu seksu la di dentu, kamizinha botadu, ka ten lus, ka ten agua. Djenti, nhos para, pamodi N sta ta ben papia nhos kuza muitu sériu. Nhos, nhos manda pa prizidenti di kanbra. Nhos manda pa prizidenti di kanbra. Nhos manda pa tudu veriador, purki I u ki N sa ta ben mostra nhos é rialidadi. N ka kria-l, nen é ka filmi. Kabu Verdi sa ta vivedu un filmi. Anhos pensa vida di algen é brinkadera? Djenti, nhos ba ta nhos ba ta konpartilha, pamodi mi sa konpartilha manenti. Nhos ba ta da botardi, nhos da bon dia, nhos ba ta da tudu, nhos ba ta pon so ta konpartilha manenti. Ami N sta so ta konpartilha manenti. Djentis, ami N sta so ta konpartilha manenti. Tudu mundu pa konpartilha es live li di mai. Ami, óra ki N ta faze vídiu live di mai, N ka ta fika sabi pamodi algen di mai E povu di mai e povu más atrazadu ki ten dentu di Kabu Verdi. É di nha ilha. Ten algen ta fla-m ami ka di mai. Pamodi algen di mai poi partidu frenti di si mai ku si pai ku si irmon ku si mudjer ku si fidju ku tudu kuza. Algen di mai N ka sabe ki ki maldison ki nu ten. Ki algen di mai bu ka ta obi notísia di mai, bu ta obi so notísia mariadu di mai. Bu ka ta obi notísia, bu ta é klaru un povu Triste. Algen ta fala, Alex, abo é ka di Maia, abo é impossível ser di Maia. Ami é di Maia sim. Ami la di, ami, ami, ami di Djarmai. Ma, às vezes N ta sta tão longe, N ta skese si ami é di Maia pamodi ami é diferente ku algen di Maia. Ami é diferenti ku algen di Santiagu. Ami é di Santiagu tanbe. Ami é di Fogu, ami é di Brava, ami é di tudu kau. Ma ami é diferenti ku algen di Kabu Verdi. Si kre algen atxa-m pa N sta fla di arogánsia, é ka arogánsia nau. Ami N ben Mérka, N ben muda nha vida, N ben prende. Nton, kuantu más bu prende, kuantu más bu ten konhisimentu, bu ta kresê. Ka di altura, ma bu ta kresê di konhisimentu, di personalidadi, di vida, di étika, di moral. Bu ta ten un mudansa. Dja nhos ba ta konpartilha. Nhos ba ta konpartilha pamodi oji N sa ta ben papia di nha ilha i pa ningen di mai pa ka manda boka, pa fika kaladu. Pamodi si bu ka ta faze vídiu, si bu ka ta ben papia pa bu da rostu, sai di li. Pamodi si bu kre fika boka raganhadu, fika ka bu ben trapadja na live. Pamodi di pior koiza ki ten é un algen Nhos obi li, un algen nosenti, intilijenti i prubléma, i sin ki algen di mai. Algen di mai, nos é, nos, N ta fla nos pamodi mi N nase na mai. Anos di mai, anos i nosenti, ka ba go intilijenti. Kel é un paradoksu. Algen di mai ta, ta, ta mata algen di mai. Algen di otu ilha, el ta fika ta rispeta-l, ta fika boka kaladu. Algen di mai é ka bensuadu pa mai. Pamodi algen di mai ta poi partidu, el ta bensua partidu ku pulítiku más di ki si ilha. Ok, gentis? Nho, N sta sô na introduson, ami inda N ka kumisa live. Ami inda N ka kumisa live. Nhos konpartilha go, nhos txame-m bazal go pa tudu algen go ki pa konpartilha, pa entra pa ben sabe un poku di mai i tanbe pa ben sabe un poku pamodi Alex é di Djarmai. Nton ami N ta difendê nha ilha tanbê. N ka podê fazê live sô di otus ilha pa N ka fazê di nha ilha. Ka sin? Agora, nhas família di mai ki ka gosta di mi, nhos di boka raganhadu pamodi mi N ta papiá. Nhas amigu di Djarmai ki sa ta ben odja live ki sa fika xatiadu, bo é boka raganhadu. Nton, ami óra ki N ta papia, ami si N ta papia di prizidenti, di ministru, kuza konta más go di papia go di txitxarin. Nton, nhos pripara, pamodi Kanbra Munisipal di Mai e un kanbra ku ka ta obi nada del, bu ta obi so koizas mariadu. I si bu obi, Pamodi? Ami N ta kridita ki kel kanbra la ten kapasidadi di faze más trabadju di ki sima el ta faze. N ka sa ta ben rabenta ku kanbra, nau. Kulpa di mai i ka kanbra, kulpa di mai i algen di mai ki boka raganhadu. I ka kanbra di mai ki sa faze mau trabadju. Ki sa faze mau trabadju e algen di mai ki ka bale pa mai. Kes tudu grandis pensadoris di mai ki ten kabesa, ki studa, ki ten formason, advogadu, injinheru, medikus, tudu kes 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 di mai ki forma, tudu ta sta fora di mai, ninhun ka ta sta dentu di mai. Ok? Gentis, nu ben papia un kuzinha sobri Djarmai. N ta ben poi vídiu, nhos ta pode odja, N ta bai pur parti, purki a partir di es vídiu li, nhos bai el txiga na Miguel Rosa. Miguel Rosa, ami N ka sa taka-u, mi N ka sa taka kanbra, ami N sa ta taka kel duensa ki kel lugar di ba bende pexi. Nhos sabe pexi na ki nível ô na ki kategoria ki un pexi ta sta ta sta i mo ki N ta fla-u kodifikadu na suguransa alimentar? Nhos ka ten nuson di nada sobri alimentason. Pexi é muitu kontajiozu. Pexi é un di kes produtus ki bu ta poi na fin di partilera óras ku ta faze arumason, ku ta konserva-l. I pexi al ta al ten puder di dizenvolve baktérias. Pexi marisku es ta konsideral el propi ta konsideradu alérjiku na kategoria de alerjia purki tudu algen ka pode kume pexi i nen marisku ma pexi é parti di marisku é mar nton. Tudu algen ka pode kume pexi purki se organismu ka ta pode rasebe kel produtu alimentar ki é pexi, ki é xeiu di proteínas. Purki ten algen ki ka pode injeri txeu proteínas, purki se korpu ta rejeita. É pur isu ki nu ta da alerjia. Nton, N ta fala un poku en termus sientífiku, en termus di kuzê ki N studa i dispôs N ta bonbordia na língua di povu. Ok? Purki nos governantis na Kabu Verdi ka studa árias sobri putensialidadis ki nu ten na Kabu Verdi. Pulítiku, maiorias é advogadu, é, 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 kuzas di direitus, ô é ekonomista, é kel-li, kel-li, ma na asuntus di suguransa alimentar, Kabu Verdi é zeru. Pamodi nen médiku ka ta studa suguransa alimentar, médiku ta studa saúdi umana, el pode ten un poku di konhisimentu di alimentu, a non ser si bo é nutrisionista ô bu ta trabadja na árias di alimentason. Sinplismenti. Purki suguransa alimentar é muitu inpurtanti. Modi ki nu debe kuida di alimentu? Modi ki nu debe trabadja ku alimentu? I na Kabu Verdi kel-la é zeru. Agora N sa ben pa ilha di Mai. Mai é un ilha fora di Kabu Verdi. Mai ka Kabu Verdi. Tudu algen sabe kel-li, ka sin? Má ta ben. Mai ka Kabu Verdi. Mai é di kes ilha. Di Mai pa praia un óra di barku, un óra i tal. Di avion é 5 minutu. Ka ten barku, ka ten avion. Ten barku go, Praia i Son Visenti ke bu ta faze viajen di 8 ora, 9 ora di viajen di barku, bu ten 45, 40, 45 minutu di avion. Ten tudu semana pa mai ke pa tra un ora ben, un ora i mei ben, un ora, un ora na diskarega, mas un ora i mei bai, barku ta ba mai. Ta diskarega na mai, ta torna karega, ta ben pa praia, inda bark pa ba Son Visenti inda sta kuazi dja pasa un bokadin di metadi so di bai. Mai ka ta benefisia nada di se puzison jeografika pegadu ku kapital. Pamodi kanbras munisipais ta ta dikiri ses ses responsabilidadi, es ta atxa ki é governu ki é responsável di transporti, governu ki é responsável di kel-li. Si abo é kanbra di mpd, abo é kanbra di paicv, nhos ka ten relasionamentu. Anhos é disgrasia di Kabu Verdi. Kanbras munisipais di Kabu Verdi, si ti inda es ka ntende kuma disentralizason du puder, kantu entra na mai, mi N ten ki enkuadra nhos. Pa N ka dixa nhos abandonadu na altura, pamodi txeu algen li ka ten ninhun konhisimentu ki ta sigi life. El ta sta na stranjeru, e trabadju, kaza, kansera. Ami N ten ki ta iduka nha povu pa N poi lanpida na menti di nha povu pa N kumisa papia pa nhos intende. Disentralizason di puder é moda na un kaza. Un pai ta laba losa, ta la ta kuzinha, pais ta laba losa, ta kuzinha, ta panha agu, ta pasa panu na txon, ta linpa kaza, ta bate ropa, ta faze tudu kes kuza. Pai ta fla, no, a partir di gosi li N ta fla sin, abo é so pa kuida di kumida, N ta fla, el ten 10 fidju, el ta fla sin, abo é so pa panha agu na fonti, kel otu li é so pa linpa txon, kel otu li so pa kel-li, ta da kada un responsabilidadi, pai ta fika diskansadu, tudu kaza ta fika linpa, ma kada un algen ten un responsabilidadi. É sin ki é Kanbra Munisipal. Guvernu ta para, el ta fla sin, água, saneamentu i, i, i saneamentu, kultura i, i, i tudu kes, kes problemas ki ta, kes servisu ki ta surji dentru di ilha di Mai, ki é i, a níveis di abitason, problemas sosiais, nhos obi, kes koizas sosiais, kuzê ki ta kontise, nhos obi, muitu inpurtanti, kes koizas sosiais, kuzê ki ta kontise, nton, E ta da responsabilidadi a Kanbra Munisipal y Kanbra ta panha ta da a kada veriador ten un responsabilidadi. Kada un veriador ta responsabiliza di un setor dentu di mai. Nton, houve disentralizason. Ma bo ku faze disentralizason di puder pa ilhas ou pa konselhu. Bu disentraliza pa tudu Kabu Verdi trabadja en paralelu pa ki puder sentral pode ten un bon funsionamentu i presta konta a puder sentral. I puder sentral ki é guvernu, ael e ta manda reseita ki é orsamentu pa kel-li di akordu se populason, se nisisidadi pa kada un. I kanbras ta jeri kel orsamentu ki guvernu ta atribui a kanbra munisipais. É un vergonha odja bu ta dadu risponsabilidadi, bu ta votadu, bu ta bu ta pagadu kaza, bu ta pagadu lus, bu ta pagadu tilifoni, bu ta pagadu kumida, bu ta pagadu viajen, bu ta dadu tudu kondisons pa bu jere un konselhu. Bu ten diputadus tanben ki ta resebe, bu ten asenbleias munisipais ki ta sta li, diputadus, veriadoris, veriadoris ki digs di kanbra, tudu ta vive a kusta di kel orsamentu. Pa nho jeri Djarmai. Pa ka ten un kanbra, pa ka ten un kanbra di frigorífiku na lugar ki ta bendedu pexi. A Miguel Rosa. Gentis, dja N kumisa live. Nhos konpartilha. Pa kanbra munisipal ka ta ntende ki pa bu bende pexi bu ten ki ten tenpratura pa pa produtu ka bai na tenpratura abuse, ke abuzu di tenpratura ta kria baktérias i ora ki pexi kria baktérias, N sa fala nhos di ekipamentus di peska, N ka sa ta fala nhos di jeral, N sa fala nhos so na konserva di pexi primeru. Bo pexi el ten ki sta na un tenpratura abaixu di 38 Fahrenheit pa el mante tenpratura pa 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 para kresimentu ô dizenvolvimentu di baktérias. Nton, mai é un ilha kenti. Mai, bu ta pega un pexi, bu ta, abo so pa piskador pega un pexi, pa leba ti txiga na vila, el ta bira, pamodi piskador na mai ta piska ta traze pexi fresku, ma pexi ka ta txiga fresku, pamodi bo ka pode tene un pexi 10 ora fora di agua, mortu i sen sa na jel, ô 8 ora ô 9 ora. A partir di 6 ora di, di pexi sa fora di se tenpratura normal, ki tenpratura normal ker dizer, na, na se tenpratura di konserva, ki é abaixu di 38 Fahrenheit grau, el ta kumesa dizenvolve baktérias. Kuzê ki é baktérias? Baktérias é un sélula ki ta dizenvolve, é ka vírus, el ta dizenvolve, el ta reproduzi en kuantidadi pur sugundu i é ka, é ka útil ao korpu di ser umanu, el e ta orijinau duensa. Nton, Kanbra Munisipal ta faze, xa-m poi primeru kel vídiu pa nhos pode odja, pa nhos intende kuzê ku N sa papia. Ok? Xa-m poi kel vídiu. N sa poi kel vídiu pa nhos fla-m si kel é kondisons ki un kanbra ta faze ku si povu. Peixeiras da cidade do Porto Inglês, na Ilha do Maio, denunciam o estado em que se encontra o mercado de peixe. Dizem que neste momento o espaço não apresenta as mínimas condições de venda, pelo que são obrigadas a trabalhar na rua. É um grupo de cerca de 12 peixeiras que vendem neste mercado, mas no momento da entrevista, Para na briga se põe alegando motivos diversos. E essas duas encarregaram-se de transmitir para a comunicação social a situação atual do mercado de peixe, que, segundo elas, o local Nhos não odja, oferece nenhuma condição de xa N ta na trabalho, da-l pa ainda tras. mais quando se fala de comercialização Xa N ta na da-l pa tras, de gentis. produtos de género alimentício. Ka ten mesa, ka ten lus, ka ten agu, ka ten nun kondisons. Nton, ami, nha suluson é bende pexi la di riba, pamodi. Nu, nu ben papia. Al fla ki na lugar ki ta bendedu pexi, ki Kanbra Munisipal konstrui ki é na merkadu di pexi. Nho, nho, gente, nhos fala si alguém na Cabo Verde tem na cabeça na lugar. Abo bu ta fazer um mercado de venda de peixe. Gente, nhos compartilha esse vídeo porque nhos tem modo. A mim nunca saber se é doido ou que dizer que isso acontece. Abo bu ta fazer um mercado de peixe. Muito bom. Mercado de peixe ka tene luz. Si ka tene luz, el ka ten geleira, el ka ten câmara de conserva de peixe. Si ka ten água, peixe bu ten ki sta constantemente ta laval. Pamodi el ta atraí é mosca, é tudo kel coisa, que tudo kes, para além kel bactéria, tudo kel, pa peixe fica mais fresca. Bu ka ta vende peixe pa dexa kel sangue, tudo coisa. El tem que tem lugar de água lá ta correr e água frio, ka água quente. Água frio. Bu pode ter água frio e quente, mas bu ta usa água frio. Por enquanto kel peixe, peixe ka ta vendido se el ka sta riba de gel. Agora, se o ka tem luz, mo ku ta tem frigorífico, mo ku ta tem gel. Nhos responde. Gente, nhos responde. A mim ka sabe se alguém que está bom de cabeça, nunca sei na que mundo que está. A mim todo lugar, que é coisa que eu estuda, que está vender peixe, peixe tem que estar na frio ou riba de gelo, para poder que tem temperatura, abuso de temperatura para bactéria que desenvolver, para que mata cliente. Quer dizer, o que isso significa, chamem para uma coisa muito importante. É também para Cabo Verde inteiro, mas especialmente para mãe. Se algum alguém morrer por causa de alimentação, mas na Cabo Verde alguém está morrer, se quer fazer autópsia. Culpado é responsável desse setor. Porque a hora que um peixe está sem está riba de gelo, ou congelado, ou se no frigorífico, que a hora que alguém quer, ele está falando que um quilo de atum, ele está atrás de riba de, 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 de gelo, ele está atrás de riba de gelo, ele está sapal, ele está tornando põe aquele parte lá, ele está põe na bolsa, está a casa. Para poder que tem bactérias para corrigir vários tipos de doenças. Tem um monte de doenças que te surge à volta de comida. E para além de que também te atrai, te cria vírus. Para modo produto pode ter vírus. E vírus, você te matar nem tem vírus que te mata com cozinha. Então, para além de bactérias, te tem vírus. E vírus te desenvolver no lugar propício, e vírus que te movimenta. Vírus que te passa de um para aquele. Sem falar naquele contaminação que é cross-contamination ou physical contamination ou onde que te pode origina outros produtos que mistura com o peixe, alguém te leva para casa, porque lá está sor, lá está cheiro, como que tem ventoinha, canta mo senhor, mo que ventoinha, que tem ar fresco. Aquela água é que bom água, que tem água para lavar peixe. Então, a coisa mais importante, quer dizer que devia ser era alimentação. E ali Ambrosina põe aquele coisa mais importante no mercado de alimentação, mais importante é congelador, água e saneamento para lugar estar limpo e com materiais de trabalho a propício a comida, porque a comida é a coisa mais importante que tem. Isso te demonstra que câmaras municipais, câmara nesse momento demais, mas é na todo lugar. A esses que estão portando com saúde alimentar de povo. A boca ele quer fazer casa, que ele quer trabalho, que ele soube fazer um lugar, lugar ser feito, equipar. Porque tem um geleira, num produtor de gelo, que tem mesa, que tem cadeira, que tem água, que tem luz. Nós respondemos, modo que está a vender um peixe dentro de um quarto, sem luz, sem água, sem gelo, sem ventoinha, sem nada. Imagina mais moque quente. Nós imagina. Sabendo que peixe está estraga faixa. Não estava peixe está estraga faixa, não. Agora que um peixe criou um bactérias nele, que ele sendo a temperatura abuse, então gostando de peixe, peixe tá, sem gosta, Sô kel radio e ta radia tudu kel ki sta volta del, e ta kontamina-l purki baktérias ta bai na ar, vírus ka ta bai na ar, baktérias ta bai na ar. Abo bu ta panha un pexi stragadu, bu ta pô-l na ladu di un pexi prontu, bu ta dexa-l dispôs un xis ténpu, nen ka un dia nau, kel pexi ta transmiti-l sen es toka na konpanheru, pamodi baktérias ta sirkula na anbienti. É pur isu ki baktéria di Covid-19, ki es ta fla vírus, ka? Vírus, ka? Abo é na ar. Abo vírus ka ta movimenta si algen ka anda, si algen proteje ka ta kuza. Ma baktéria, vento ta transporta baktéria, ar, ambiente, tudu koisa ta transporta. E baktéria ta sta, baktéria ta vive na temperatura di 41 grau, a 41 grau Fahrenheit até 135 ou 136, 120 ou something like that, N ka ta lenbra kel izatu, la ki baktéria ta vive. É la ki ta kriadu germs ki es ta fala. Ma nos vereador ka sabe, ka ta ntende di kumida. Nos vereador ka ta ka studa kel área, es ka ten konhisimentu. N tene diploma la di dentu. Xa-m ba buska diploma, N bai ben. Xa-m ben mostra nhos diploma primeru pa nhos ntende midjor. Ok? Kel-li ki diploma. ServSafe, ServSafe ta signifika Suguransa Alimentar. Ki nomi ki sta la Alexandre Santos. Nhos ta trae ken nha nomi. I N ten studu tanben di di alerjia. Ki nomi ki nhos ta trae la? Alexandre Santos, Certificado of Achievement, ki e dezafiu di sertifikadu di un dezafiu sobri treinu i di alerjia. É, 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 é un lisensa ku ta dadu na Merka através di FDA, Food Drug Administration, li na Merka, ki N ta resebe kel-li, pamodi tudu kel-li é tudu kel-li é studadu. Ki vereador ki ten kel-li? Ki vereador ki ten kel treinu li, ki é di árias di kazu di saneamentu? E ten kel treinu li? Pamodi si é mi, é li ki sta prublémas di Kabu Verdi. Kel-li é jeral. Si ami N studa kumida, N forma na kumida, N ten formason di tip, N ten di OSHA, ki OSHA ki ki OSHA ta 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 signifika hazard situation. Hazard situation é stadu di prigu dentu di trabadju. Nton si ami é vereador di saneamentu, ami é primeru, komu mi é formadu, N ten kunhisimentu ki N da nkutidu na skola, nha menti dja sta na un dimenson di konhisimentu sobri es ária, nton é inposível pa na kel lugar ki ta bendedu pexi pa ka ten lus, pa ka ten água, pa ka ten jilera, pa ka ten nada. Mi ki é ka é ka pexe. Nhos intende un koisa muitu inpurtanti, sinhor Miguel Miguel Rosa i vereadores di di Kabu Verdi interu. Si ami vereador di anbienti, di anbienti nau, di saneamentu, é ka Miguel Rosa ki ta ba manda na ária ki ami vereador. É mi, é nen é ka Pexera ki ta ba briga, ta ba tilivizon, ta ba kuze. É mi ki ta sta dentu di kâmara ki ta ta reprezenta kes Pexera. N sta sertu ou N sta eradu, djentis? Djentis, nhos risponde-m si N sta sertu ou N sta eradu. Xa-m ba ta konpartilha vídiu mas pa nhos oia. Djentis ta sai di ta ta un un pexera, Miguel Rosa i veriadoris di Kâmara di Mai. Kes pexera li ten más kabésa ki nhos. Pamodi kes pexera li sa ta difende interes di populason. El ka sa ta difende interes di Kâmara. Pamodi Kâmara é pa reprezenta populason. Veriadora sa kel kel pexeras li sa ta faze papel di veriadora i di prezidenti di Repúblika, di prezidenti di Kâmara Munisipal, di sinhor Miguel Rosa. É un vergonha, bo é kel sinhora li, un badia ki dura na mai. ki ka ta ka ta lê ben, ka ta skrebe ben, ka ba universidadi, ka ba kuléjiu, ta ntende di ária di kumida más más di ki nhos ki formadu, ki podu na kel ária la, ki nhos ka ten responsabilidadi, a ela ki ta ben mostra nhos difikuldadi i difisiénsia ki nhos ten, purki u ki nhos sa ta faze, nhos sa ta kre mata povu di Djarmai. Pamodi si pexi ba bendedu dentu di un lugar, nhos ben odja fin di vídiu. Nhos odja kel mudjer li é más di ki veriadora di saneamentu. Veriadora di saneamentu N ka sabe kenha. N ka meste sabe kenha. Ma bo é un vergonha di veriadora di saneamentu. É un vergonha. Bon, N ta torna ben ku otu vídiu. Nhos ka ta tuma midida ku kel koisa li, N ta ben go tuma, purki nhos sa ta kre mata povu di Djarmai. Nhos kre mata kriansa, nhos kre mata idosu, porque ten elderly people. Elderly people é pessoas ki ta fladu em estadu de fragilidade, ki é es, un kalker koisa pode das alergia, un kalker koisa pode faze-s ba hospital, un kalker koisa pode das intoxikason, un kalker koisa es pode morre, ki é idosos, kriansas, difisientes visual, djentis ki ten problemas. Nton, anhos kel pexera li, ta ntendê más di ki nhos. Éra el ki éra pa serba veriador di di saneamentu, sinhor Miguel Rosa. Nhos sa ta ntendê kuzê ki N sa ta papia ku nhos? Agó un pexera ta ntendê di saneamentu más di ki veriador di saneamentu. Agó nu ben odja, N ta torna da kel notísia di pa tras. N ta torna da es notísia di pa kel veriadora E, kel, kel pexera li, N sa torna N pô-l di inísiu. E fla na undi ki e ta atxa djanta más faxi pa se fidju. Ael, e tene más konsiénsia di vida di ki nhos ki é veriador. El e sa pensa pamodi na djanta di se fidju, ki se fidju ta ba skóla, ta ten medikamentu, ki ka ta da bandidu, ki ka ta da prostituta, ki ka ta da ladron. Nhos odja un dimenson, nhos, nhos ba skóla, nhos, nhos forma, nhos ten diploma. Pa kê? Abo Maio é un ilha piskatória, mas nu ata bai di sima. Oji N ta bazia riba di kel koisa li. Pa tudu algen di Maio odja. Pamodi algen di Maio, algen di Maio un kuzinha, nos é un kuzinha, mo ki sta fla. Nu odja, N ta ben pô-l di inísiu, djentis. N ta pô-l di inísiu, spera li. N ta pô-l di inísiu pa nhos obi tudu palavra ki kel mudjer sa nhos, ka nhos obi ku obidu, nhos obi ku sérbru. Nhos obi, nhos dixa mensajen pasa na obidu, ma nhos obi-l na sérbru pa nhos intende dimenson di un veriadora di, di saneamentu i tanben di Kanbra Munisipal, ki é Prizidenti Miguel Rosa, responsabilidadi ku el tene ku povu di Djamai i nhos obi Pexera ta fazê trabadju di kanbra. Nhos obi. Peixeiras da cidade do Porto Inglês, na Ilha do Maio, denunciam o estado em que se encontra o mercado de peixe. Dizem que neste momento o espaço não apresenta as mínimas condições de venda, pelo que são obrigadas a trabalhar na rua. É um grupo de cerca de 12 peixeiras que vendem neste mercado, mas no momento da 12. entrevista apareceram apenas duas, alegando motivos diversos. E essas duas encarregaram-se de transmitir para a comunicação social a situação atual Nhos do oia mercado de lugar, peixe. ka? Nhos Segundo odja. elas, o local não Nhos oferece oia mínimo kau, mo ki nível sta. de trabalho, ainda mais quando se fala de comercialização de produtos de género alimentício. Ka ten mesa, ka ten lus, ka ten agu. Ka ten mesa, ka Ka ten lus, ka ten ten agu. kondisons. Nton, ami, nha soluson é bende pexi la di riba, pamodi é la ki N ta atxa djanta más faxi pa N da nha fidju, pa N pa N ba ku el kasa, pa N ba kume. Nu ka tene jel, nu ka tene nada. Nos Nhos obi. merkadu é sin ku sta, un merkadu abandonadu. Ta fazedu nisisidadi li, Ta ta puput, fumadu li, ta fumadu. ómi ku mudjer tudu ta ten ses Ta relason ten seksu na lugar di bende pexi. spadjadu na kel lugar li. Nu txoma kanbra kantu es pa ben pa ben Para, pon. para, para li sima. Kanbra Munisipal, nhos obi Kanbra Munisipal di Maio, Miguel, Miguel Rosa, gosi li, si nhu sa ta oia es live, N sai kuma sta manda nhos algen di Maio pa konpartilha na tudu pájina di Djarmai, purki abo, abo é pa bu da palma a kes dos pesoa la ki ba papia kel situason la. Ka bu odja-s komu inimigu di kanbra. Aes a sa ta difendê interés di povu di Djarmai ki é saúdi. Purki abo bu ta kume pexi na nde ku ta pupudu? Responde-m, na bu kintal. Xa-m ka ben na kintal, xa-m ben pa dentu kaza. Na bu kintal bu ka ta pupu. Na bu varanda bu ka ta pupu. Riba di bu kaza bu ka ta pupu. Bu ta pupu na kuartu banhu. Ago nu bai go. Bu ta pupu na kuartu, abo si bu ba kuzinha di bo. Vereadores e, e ministro, vereadoras di Câmara di Djarmai, nhos mok. Imajina bu bai na bu kuzinha ou a kuzinha, bu atxa un, un, un basia di kokó riba di meza, ne? Lega ka ten basia, sa ta fala na basia pa ka fika tokadu na meza. Dentro di bu kuzinha, kuze ku bu ta faze kel ora ku bu fidju ki ten 10 anu, 12 anu, 13 anu? Miguel Rosa, bu ba bu kaza, bu atxa bu fidju di 15 anu dja pupu na txon, dja baza pupu na paredi, dja sa ta fuma sigar, kaba go ku otu minina ki el ten sexo kamizinha riba dentru di kuzinha. Bu ta bu, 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 kuze ku ta faze? Sta nhos ten ki ba dizinfeta, tra tudu mobília pa ba faze, pa poder pa, oi, ten ki pôdu ordi. Ago imajina, abo kel pexi ki sta la ki sta ba bendedu ka ten arka. 1 ka ten ventuinha pa ventila 2 ka ten lus 3 ka ten meza 4 ka ten si ka ten meza bu ka ta ten kadera pa xinta 3 mod mod na und kuma ki sta bende pexi? Nhos risponde-m dentu di kel kuartu ki sta kaxa fós, sta papel, sta kamizinha, sta pupu. Nhos risponde-m Kanbra Munisipal, kel-li pa tudu imigrantis spadja es vídiu li pa tudu kantu, ma N ta ben faze-l na ril pikinoti, si nhos ka tuma midida N ta faze-l na ril pikinoti. Dja-m grava imajen, dja-m grava kel imajen ben gravadu, N ta ben pô-l na ril, N ta ben papia pa odja kuzê ki Kanbra Munisipal di Mai sa ta faze pa povu di Djarmai. Povu di Djarmai ta kume un pexi na nde ku ta pupudu, na nde ku ta fumadu i na nde ku ta ku ta kumedu mudjer ki spermatozoide ki kabadura, tudu koiza ta sta la, purki algen algen di mai ka ten valor na lugar di bende pexi. Kel-li é un vergonha. Kel-li é un vergonha konpletu. I kes mudjeris la, para alén di ki é un negósiu, purki es é un enprendidora. Anho nhos ta fala di enprendidurismu. Si nhos ka ba tuma midida ku kel kau la, N sa entra kontaktu ku pexera na mai, ki nhos, pamodi mi N ten vós, ami di Djarmai, N ta papia língua di Djarmai, mi N konxe kel sinhora la da muitu ténpu na mai, N konxe kel fidju di teu, fidju di teu ku Tetê, axu eu, ku Tetê, néta di Mília, N konxe es minin, N karega kel minina la minin, dja ba ka vovó, nton é nha família, Mília é nha família, di nha rua, kes minin la tudu kria na nos mon di más grandi. I ti bo, kantu bu ta binha di Kadjeta, bu ta ben bendeba keju na mai, bu ta anda pé na txon di Kadjeta pa vila. Mas, nhos obi muitu inpurtanti. Nhos ka ta tuma midida ku kel kuza di kel pexi, di kel merkadu di pexi la, nhos sa ta kontribui, anho, N ta N ka sa ta papia inda, ma N ta da so un toki pa ntende. N ta konsideral komu un asasinu. Komu un asasinu di povu di Djarmai. Purki un pexi pa ba bende-l na nde ki ta fazedu pupu, na nde ki ta fumadu padja, ki ta fumadu pedra, ki ta txeradu kokaína, ki ta tendu seksu, ki ka ten agua, ki ka ten lus, ka ten ventilason i ka ten porta, ka ten suguransa. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Nu tirmina es notísia. Nu tirmina es notísia. Nhos odja. Obi, mas un bes, para, para, para. Abo polícia, agora não fazer um pequeno análise. Acho que menino é filho de, é filho de Tete de Milha, acho eu. Estão aquele menininha que enconchei. Se está enganado, nhos perdoam. Estão. É neta di Emília. Nhos konfirma-m si é neta di Emília, purki Emília é nha família. Sta-m kel-li é kel minininha ki N konxeba. Agora, N pode sta nganadu pa N dura, N ka, N ka odja-s. Ka. Nu obi di go. Pulísia, nhos, nhos obi ben kuzê ki N sen papia ku nhos. Ya, sin, é neta di Emília. Pamodi kel mininu la N konxe-l klaru. Ok, thank you. Nhos imajina, pulísia divia ba prendeba éra vereador ku prizidenti di kanbra. É ka pexera ke ta ba prende ki sa ta kore di pupu, sa kore di kamizinha, sa kore di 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 di, di mo ke sa fal pipe, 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 mo ke sa fal pipe, kachimbu di fuma pedra, di txera kokaína, sen luz, sen água, sen meza, sen jilera, sen friu, sen porta, sen nada. Pulísias di Djarmai sa ta faze un trabadju ki é ka konstitusional. Konstituison kabuverdiana ta difende saúdi públika. Konstituison kabuverdiana ka ta difende pa ba bende pexi nande ki ten pupu, sexu, droga, porta rabentadu, sen luz, sen ninhun kondisons. Pulisia sa ta faze, si pulisia sa ta ba prende-s, pulisia di mai, talves dja N fla ki ami N ta poi lanpida na menti di Kabu Verdi. Ka ten ninhun juiz ki ta sta li sin di Presidenti di Republika ou u ki for, algen ki konxe konstituison, purki ami N ka ta studa konstituison profundu, ma N ten un nuson i dja N na Na sexta anu, N fazeba un testi di konstituison. Sexta anu, sin, na désimu, na désimu sugundu anu, N fazeba koiza di konstituison pa N studa ária umanístika. N tive 19 valor. N panha konstituison, N mete-l déntu di nha kabésa. Má sô ki bu ka ta studa-l profundamenti, konstituison bu ta studa-l ku spiritu, pamodi palavras ten spiritu, bu ten komu manipula-l. Nton, kuzê ki ta ten na mi, N studa kel ki N studa la. Abo, Ka ten nun Presidenti di Repúblika, ka ten nun Ministru, ka ten nin dotor, nun médiku ki ta obi-m kuzê ki N papia li pa el fla sin, Alex sta eradu. Pulísia ka podeba ba prende un mai ki ta djobe vida pa se fidjus, ki sa ta kore di lugar nonde ki ta kria duensas i baktérias, ki é venenus ki pode mata populason, pa la vende klientis produtu na un lugar ku kondisons au ar livre, ainda ki ka ten lus, ka ten nada, ma la ka ta pupud nande ku el ta bende, la ka ta fumad nande ku el ta bende, la ka ta tende seks i ten ar ta sirkula i populason ta sa ta kunpra pes faxi pamodi algen ta sirkula la, la ku sa klienti pamodi nun klienti ka kre ba un lugar ki el ta kunpra ku el ta abo ta kunpra pexi pa odja pa bo e pupu nande ku sa kunpra pexi abo Pulísia Nasional más un bês di mai. Kel-li nhos poi pulísia di mai odja pa txiga na diretor di pulísia. Diretor ô delegadu di di pulísia di mai, delegadu di saúdi, delegadu di saúdi, delegadu di pulísia, vereador di anbienti, pamodi vereador di anbienti é ekipa di kanbra munisipal. N sta fla delegadu di saúdi i i delegadu di di pulísia na mai divia marká enkontru, N sa ta aprizenta soluson. N sta na fin di live ta aprizenta soluson. Kes dos li, delegadu di saúdi i delegadu di pulísia diviba fazeba un reunion es ku es, es ba pa vereador, pa kanbra munisipal, pa es bai na prizidenti pa es xinta nen ka pexera. Aí es es, pamodi delegadu di pulísia, ael é pa suguransa Pulísia di Kontrolu di Suguransa Populasional ô Kumunitáriu. El é pa ka ten prubléma, el é pa poi órden. Abo pulísia ka ta poi órden ku dizórden, ok? Nton, delegadu di saúdi, el ta priokupa, el é delegadu di saúdi, el ta kuida di prublémas kumunitáriu ki é saúdi, kel-la ki é se ária, é kel-la ki es sta la. Nton, es ta bai pa vereador, es ta fla vereador, nau, ami komu delegadu di saúdi, dja nhos fla si sta sertu, para N poi li si spera N poi kel parti di vídiu, nhos fla si sta sertu, si sta sertu nhos da dedu pa altura, pa mi sta aprizenta gosi mi soluson. I, dja, si sta sertu nhos da dedu pa altura, ami komu delegadu di saúdi, Ami komu delegadu delegadu di pulísia, nu ta markaba un enkontru ku prizidenti di kanbra munisipal. N ka ta ba prende pexera. Kual é soluson ki nu ten di nu faze mai ten un melhor suguransa, non só suguransa, suguransas di kriminalidadi ou suguransa di saúdi? Porque saúdi e kriminalidadi ke pulísia é inpurtanti i saúdi é más inpurtanti ki pulísia. Pamodi si bu ka ten saúdi, bu ka ten suguransa. Nton, kuzê ki ta fazeba? N ta djuntaba nos, nu ta fazeba, nu ta fazeba, no, para. Si na kel spas ka sta na rua frenti, ki é na rua frenti, la ki ta sta populason ta vended, nton kuzê ku nu debe faze? Nu pôs un meza la, nu kria as kondisons la, sta bende la ate dia ki Kanbra Munisipal, nhos fla si nsa sertu o nsa eradu, ate dia ku Prizidenti Kanbra atxa meius finanseru o ikipamentu o ajuda o, dja nhos fla si nsa sertu nhos da dedu pa altura pamodi kel-li é inpurtanti nhos da dedu pa altura pa es odja pamodi nos nu sa djuntu ku nos povu Pa ben, nu sa ta aprizenta soluson. Nu ka sa ta fla pa kore ku prizidenti di kanbra, nu ka sa ta fla pa pa ka vota. Anos nu ka sta na kel, anos nu sta na prublema di pexera ku povu na alimentason. Anos nu ka sta na pulitika di PICB ku MPD. Li ka ten PICB, ka ten MPD. Miguel Rosa, mi N ka sta pior di PICB ku MPD. Bu sa ta mi N ta kridita ku bu debe fika la mas uns dos anu. Pamodi bo é inteligenti, ma bu sa ta fadja. Bu sa fadja gravi. Kuzê ki ta faze? Polísia ta fase mi ku delegadu, nu ta faze nos dizenhu, nu ta faze nos studu, nu ta ba vizita kel lugar antis di nu ba prizidenti da prizidenti di kanbra. Pamodi ami é si ki N ta pensa. Ami óki N ta faze xou, antis di N poi meza, N ta studa lugar. Nonde ke porta, nonde ke exit, nonde ki sta kau di liga di luz, nonde ki sta palk, N ten ki sta pa N pode sabe nonde ku N ta situa ke lokalizason jeografika, puzisionamentu. Nton, anos komu dos delegadu nu ta bai pa, primeru nu ta ba obi pexeras. Dja nhos fla, N sta sertu. Nhos da dedu pa altura pa enkuantu N sta papia, pamodi kel-li é un koiza mutu inpurtanti. Ka sta ningen di Kabu Verdi, nin algen ki sta ta poi kes lanpida li na kabesa di kabuverdianu. Ka sta algen ta pensa kel-li. Pamodi algen ka sa ta preokupa ku nada. Ami N sa ta tra nha ténpu ku N pode sta na nha méza tudu nha sen ku bate, ta trabadja ki N sa ta pasa konhisimentu ki é pa nu pode kuza pamodi mi N ten lisénsa, N forma na Mérka na kumida. N sa ta da soluson, ok? É pa nhos bazaderu pa altura, é ka kes vídiu di salamita ku lokura nau. Kel-li kel-li ki é vídiu, kel-li ki é inpurtanti. Kuzê ki ta faze? N ta ba i delegadus di saúdi, delegadu di pulísia, nu ta ba ten un enkontru ku Peixera. Nu ta faze un reunion pa nu sabe kual é ses nisisidadi. Abo Peixera ka ten ki ba ba na vereador ku presidenti di kanbra, kel-la é ka se sirvisu. Peixera ta bai kel pulísias, delegadus di pulísia ku delegadu di saúdi ki é más inpurtanti, pamodi pulísia ki sa ta mandadu ba prende-s i saúdi ki sta en kauza. Nton ta bai nos ta sempre kual é kual é prublema? Nu ka tene kili, nu ka tene kili, nu ka tene kili, nu sta faze isu, tal, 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 pulísia bo ta ben prende-nu pa nu ba bende na nde ki sta pupu, na nde ki sta isu, tal, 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 konstituison ta fla isu, tal, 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 pa nu pruvê pa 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 seguransa di saúdi públika, di alimentu, di tudu koiza. I delegadu di saúdi tenta fla si, ya, di faktu, polísia, delegadu di polísia é ka buru, el ten konhisimentu. Delegadu di saúdi tanbe é ka besta, es ten konhisimentu. Nton el ta fla si, di faktu, nho nhos ten razon. Agora go, kual é soluson ki nhos ta kria? Soluson Po ten, si bu kre midjora un un kumunidadi, bu ten ki ba sabe di boka di kel kumunidadi se nisisidadi. É ka la na kanbra munisipal o na postu di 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 saúdi o la na skuadra, nau. Nhos ten algen más inpurtanti nes kazu é pexera. Djenti, nsa sertu o nsa eradu? Pamodi é pexera ki é mutor di es sirvis. É pexera ki é responsável di es lugar. Si es ka tene kondisons, é es ki sabe ki kondisons ki se presiza. I ka prizidenti di kanbra, i ka vereador, i ka delegadu di saúdi, i ka delegadu di, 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 di pulísia. Nton pexera ta fla si, nau, nu presiza di Nu prisiza di 4 meza ou 5 meza, ou nu ta faze un meza longu. Nu prisiza di un kuza ki nu ta poi jel ki pexi ta fika tudu la di dentu. Nu ta prisiza di jel. I nu ta prisiza di xis kadera, si es prisiza di kadera. I dispôs bu pode pô nun plaka, nun lugar, so pa pode indika algen na undi é ki tanbe un kuza di lixu ki nu kes kuzas di pexi tudu óra ki nu tirmina na fin du dia nu ta bota tudu kes koiza la, dispôs nu ta bota la na kau di lixera ô karu lixu ta panha. É un koiza tãu sinplis di. Resolve bonito, povo ta kume dreto, pexera ta fika dreto, rua ta fika limpo, kambra ta sai a ganhar. Ti kel polícia, delegado, ku polícia ta kumpra peixe la, e delegado de saúde ta kumpra peixe la, ta envolve. É sim ki un komunidade ta desenvolve. Un komunidade ka ta desenvolve ku política, un komunidade ta desenvolve quando sta union. Nton kel pulísia dja ka ten kansera di ba manda pulísia pa ba prende-s pamodi dja sta rezolvedu, dja sabe prubléma. Kel delegadu di saúdi ka ta preokupa ku saúdi públika purki kes pexera dja tene kondisons di pexi tudu, sta tudu ben rumadu, tudu kuza. I dispôs, u ki é inkrível, kanbra sta ta kobra un taxa, kanbra ta kobra se taxa pamodi kel lugar, kanbra pode kobra-s Si kre 200 ou 300 skudu ou 500 skudu pa dia, kel é soluson ki sa ta da nhos. Pô, mi N ten, N ka, N ka burra, N tene dukumentu li sin. I ora ki ta kontise, tudu algen ta sai a ganhar. Kanbra go, kuzê ki ta faze? Ta fla si, no, para. Modi ki nu ta faze go ku kel lugar di pexi la di baxu? Kuzê ku es meste? Kanbra ta aranja parseria. Djentis aserta nseradu. Ta aranja parseria, primeru el ta poi porta, el ta linpal, el ta pintal, el ta aranja parseria, ta ben arka, ten komu paga lus. Ken ki ta paga lus? É pexera, ten un, ten un juru ki sta paga kanbra, un koisa kanbra. Miguel Rosa, nhos abri kabesa, nhos modi? Ate N ta kurti Miguel Rosa, mi ta fla kla, ma nhos sta ta faze un papel di lokura. Pexera mi ki ta paga ses lus, é ka es ki ta uza lus. Nton nu ta kria un taxa la, es ta paga lus, es ta paga agu, es sa ta briga pa mos meste kondison, nu ta da-s tudu kondison, es ta responsabiliza. Nton, tudu kel dinheru, tudu koisa é responsabilidadi di pexera. Es ki ta, es ki ta kuida di la, es ki ta ten se spasu, es ki ta abril, es ki ta fitxal. Ago, porta ten ki ten seguransa, sertu ki pa algen ka ba roba-s la. Kel é un koisa sinplis di faze, nha jenti. É un kuartu. Un kuartu nhos ka pode kel. Agora, xa-m papia go na manera go sosial, na lingua di povu, kual é objetivu ki N sta li? Má é un ilha piskatória, Kanbra Munisipal. Abo si bu mexe ku, si bu mexe ku pexi na mai, bu mexe ku populason di mai. Má é konxedu pa si péska. Abo kel produtu más rentável ki ten na mai, ki mai ta produzi, é kel ki nhos ta poi na más pésima kondisons. Modi ki un stranjeru, un turista ta kre ba mai pa el sabe ma el sta kume un pexi ki ta sta nunde ki ta pupudu, nunde ki rapaz ta ten sexo, ta droga, ta fuma pedra, ta da txeru. Modi ki abo bu ta pensa? Ah? Sabendo ki pexi é un pexi é un medikamentu, ma pexi é un venenu ao mesmu tenpu. Abo, txeu stranjeru ki ba mai, el ka ta kume galinha, el kre kume un bon polvu, el kre kume un bon morê, el kre kume un bon atun, pamodi atun é pexi más karu du mundu. El kre kume un bon pexi fresku. Agora, imajina N ta bai N ta txia pexera ta kume, N atxa turista ta kume na un lugar, N fala, bo kel pexi la ta sa where they do, they, when they make a shit, they poo there. Kel turista kel ora ia ta larga kel kumida, ta kili kel la, N ta faze filmajen, N ta mostra tudu. Abo kel la, abo i si ki nu ta. Na mai, na 2022, Miguel Rosa, entra 2 mil turista na mai, 2022 não, na, na, antes de Covid, 2 mil turista na un ano. A mim tava festival de 35, 20 mil alguém. Que é mais de 10 vezes mais do que aquele turista que estava mais. Durante um ano, um ilha com praia de mar, com sol, ku salina, ku kuza di di karvon ta produzi grogu, un ilha ki ten pedras i pedras rústika, un ilha ki ta produzi simentu, ki pode produzi simentu, un ilha, un ilha ki ta produzi keju, leiti, un ilha ki ta produzi marisku, disportu náutiku, un ilha di ku un puténsia grandi. 2 mil turista na un anu. Na Sal di Bovista pa dia ta entrau más di 5 mil turista pa dia. Ta entra ta sai. Era 10 mil turista ki ta sirkula kuazi pa dia. Ta xintau 20, 19, 18 kes avion grandi longu kursu senpri apiau di barku ki ta sta. Tudu dia ta tera na Sal i na Bovista é más poku, un kuzinha más. Na Bovista ta entra-u 200 i tal mil, 300 i tal mil turista na un anu. Na Mai ta entra 2 mil. Mai ten más kondisons di ki Sal i di ki Bovista. Pamodi Mai ten karakterístika di Bovista, Mai ten karakterístika di Santiagu, Mai ten karakterístika di Santu Anton, Mai ten karakterístika di Fogu, Mai, Mai é pertu di ilha di Santiagu, un óra di barku, 5 minutu di avion. Un ilha, un ilha ku un potensialidadi tãu gravi. Agora, un atun, un lugar di bende un pexi pa ka ten kondisons, na undi ki ten pupu. Djentis, djentis, kel-li é gravizísimu. Kabuverdianus i kabuverdianas, N sta na fin di live, N sta na fin di live. Kâmara Munisipal di Maio, Delegadu di Saúdi, Delegadu di Pulísia, ami N aprizenta nha soluson. Ami N ta kridita ki Miguel Rosa ten kapasidadi di faze más di ki kel ki nu sta faze. Ami N ta kridita ki kes vereador ki sta dentu di Kâmara ten kapasidadi di faze más di ki kel ki es sa ta faze. Ami N ta kridita ki pulísia ten kapasidadi di faze maior intervenson ki é un intervenson di konhisimentu, un intervenson na undi ku el ta bai ku konstituison i tanbe ku soluson ki N aprizenta nhos i delegadu di saúdi. É koza faxi, é ka un pexera ki ka ten skola, ki ka sabe lé, ki ka sabe papia dret pa mundu interu pa ba un parlamentu ka ta riprizenta povu ki pa ba rizolve prublema di pexera. Prublema di saúdi públika, prublema di suguransa públika. Pamodi agora ki pulísia ba prende pexera, pa kore tras di pexera, pa pexera ba bende nene ki ten pupu, abo kel-la é krimi en sima di krimi ki pulísia sa ta kumete. Pulísia sa, imajina, imajina si pulísia sabe ki sa ta bendedu pexi nande ki sa ta fazedu pupu, pulísia ta ka ta fitxa kel lugar? Saúdi públika ka ta ba fitxa kel lugar? Nhos responde-m, Djentis, nu para nu poi kabésa na lugar. Miguel Rosa i Kánmara Munisipal di Maio, Kuzê ki nhos debe faze? Nhos debeba poba tapeti brumedju pa kes pexera la. Pamodi kes pexera la sa ta faze un trabadju ki éra vereadora di anbienti ki devia staba ta trabadja, ta binha pa tilivizon, ta djobeba rekursu, ta pidiba rekursu i parseria pa odja si es ta konsigi ten un kanbra grandi di jel, pa es odja si es ta ten un meza kes inóksidu, pamodi ke di simentu, pode poi di simentu, ma inóksidu ki ta uzadu na alimentason, na seguransa alimentar, água i lus, e ta papiaba ku kes jentis, kes pexera. Gosi, nhos ki responsável di paga água ku lus. Nhos é responsável. Nu ta, nu ta, nu ta djobe tudu kondisons, nu ta da nhos responsabilidadi. Nhos ki responsável. Nhos ta kria un asosiason di pexeira. Nhos obidi. Gentis, nhos fla-m si N sta sertu o N sta eradu. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Miguel Rosa, é koisa sinplis. Nu uza kabesa. Mi N sa poi lanpida na menti di kabuverdianu. Odja un koisa li. Ta, nhos ta kria un asosiason di kes pexera pa responsabiliza ou un kooperativa di kes pexera pa es responsabiliza pa kel lugar. Abo dja bu ka ten ki kansa kabesa mas, abo dja bu ta bai la. Sima sta fla bu ta bai la, so óki prizidenti, óki ministru, óki jenti bai la, abo dja bu ta bai la, bu ta da un pasei pa bu odja mo ki sta ne lugar. Gosi, si es ka sa toma midida go, bo go la go, bu ta toma midida kes. Pamodi abo nes mumentu li, bu sa ta kema Kâmara Munisipal di Mai, nhos sa ta kema nhos própi kartuxu. Nhos sa ta poi família ku raiva di nhos. Nhos sa poi imigranti ku raiva di nhos. Nhos faze un bon trabadju, nhos ben pa la, nhos fai filmajen, nhos mostra ki nhos rezolve prubléma, tudu ben, dja kriadu un kooperativa, un kliga. Asin tudu mundu ta fla, valeu a pena. Nu ten un prizidenti ki tene kabésa, tronku i menbru. Nu tene un kanbra ki sa ta trabadja ku kabésa, tronku i menbru. Bu ka ten kustu. So festival. Kantu dinheru ki nhos ta gasta? Abo la é kel un koisa ki bu ta faze parseria un kanbra grandi pa pexi pa es, es é 12 pexera, é ka txeu, é ka mo praia ki ten un monti. 12 pexera. Kes 12 pexera es kria asosiason, es poi ses fundu, tudu mês ta pagadu lus, ta, ta pagadu água, ta, ta, es, ta, es ta limpa ses kau es mês, es ta responsabiliza i kuzê ki ta faze mai ta ser a ganhar. Un turista ta pasia la ta xinti sabe. Até pode ter un kioska lá di la ku pode xinta bu toma un sumu, un água, un koisa, pamodi é na bera di mar. Abo na bera di mar, kau xeiu di pupu. Abo é sin ki nu ta bende nos praia di mar? É kel-la ki pa N faze. E, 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 boa ideia. Ambrosina, Ambrosina Barbosa apresenta un soluson li. Nhos pa Miguel Rosa, nhos, N sempre mostra tu live, talvez es ta mostrau. Nu ta ben konvida kes pexera. N ka ta konvida gosi não. Pamó, pa ka ben fika, pamó pexera ta ben dodu gosi pa es ben papia. Nu ka kre, Ambrosina, nu ka ta txoma-s gosi li. Nu ta spera Di li dos dia, N ta entra en kontaktu pa N sabe si na kel lugar kioski éra pa staba abertu. Kioski, nau, di ki, sin, ten kioski, má kel é otu prubléma. Di pexi, más inpurtanti. Kioski, ami N ka sabe kuzê ki sta pasa ku kioski. N ka ten pa pidi kioski pa si. Kuzê ki ta kontise ki N kre fla nhos? N ta ben txoma pexera más tardi, N ta ben sabe Si pulísia ti inda sa mete-s dianti, si delegadu di saúdi dja txiga na es. Ago N ten faze un vídiu go ku dadus konkretu, konkretu mesmu, di kantu bes ki pulísia bai nes, si pulísia sa ta bai nes, di delegadu di saúdi kuzê ki sa ta faze, ki trabadju ku sa ta dizenpenha dentu di mai, i tanben vereador di saniamentu, kuzê ku bu faze pa es soluson li. Anos nu ka sta li pa briga. CV Diáspora é un kanal di povu, é un kanal pa ben di Kabu Verdi. Nu ka sta li pa filme, nen pa disparate, nen pa ganha fama. Ano nu sta li pa nu da nos kontributu. Ami N forma na kumida, N ten diploma, purki si pa kel nen prizidenti di di Kabu Verdi ka ten diploma, ka bale. Pamodi kel-li é koza studadu na Mérka, lisénsa internasional ki bu ta dadu. N ten más un otu, N ten más kuatu inda, N sa ta oia. N ten rekumendason, N ten tudu di di kuléjiu. Ah, di kuléjiu. É ka di brinkadera. N sta li komu un aprezentador di prugrama Voz di Kultura, Voz di Diáspora, Voz di Povu. Nton, N sta li ta da nha kontributu, purki kel kontributu li más di ki faze un kaza, purki si ten imigranti ki tene kaza na mai, ka ta da nada pa mai. Nada ka sa faze pa mai. Ami gosi nin pasa kunhisimentu. Keli é pa kanbra pagaba mi, pa diligadu di saúdi pagaba mi, pa diligadu di pulísia pagaba mi, pa tudu nhos di mai pagaba mi, pa u ki N traze li. N traze soluson, koisa sinplis di rizolve, pamodi N studa kel ária. Li ka ten advogadu, ka ten enjenheru, ka ten ekonomista, ka ten finansier, ka ten nada, nau. Li ten algen ki forma na ária ki sa ta papia di ária ki N studa i ku N ta trabadja na el na universidadi. N ta trabadja na universidadi númeru un di Amérika na dining room ki é di alimentason. Ami, universidadi ki N ta trabadja é númeru un, puténsia di Mérka. UMass Amherst. Google that, you gonna see that. It's very responsible to be like that. Kuzê ki N traze nhos li é konhisimentu. N ka ben briga nau. N tene vós kuzadu, ku N sa xinti I'm feel a little bit sick, you know. I'm tired. Oji N sa xinti kansadu, N ka pode ba trabadju. N sta li pa N ka ba nfeta otu algen na nha trabadju. I don't wanna pass the, the, the virus, you know. Then I'm stay home, relax, and I'm doing my contribution Ah, N sa papia ingles N sa ta da nha kontribuison pa nha ilha i pa Kabu Verdi. Nhos konpartilha es live li pa tudu kanbras i tudu veriadoris i tudu delegadus di saúdi i di pulísias pa es odja ki di faktu nos imigranti nu ta dizenpenha un papel inpurtanti na dizenvolvimentu di nos povu ku konhisimentu. Purki kel-li é konhisimentu ki Kabu Verdi ka ta da-u. Kel ki N da nhos li Na Kabu Verdi ka ten universidadi, kuléjiu sobri kumida pa splika nhos kel-li. Kel-li é uma un aula ki N da nhos spriénsia i konhisimentu i sabedoria ki N sa aplika. Purki konhisimentu é informason, mas bu ten ki ten entendimentu, entendimentu di informason ki bu dadu, ki ta fladu konprenson. N ta da-u konputador, N da-u un informason, N da-u konputador, sta xeiu di informason, si bo ka ta ntende konputador, el ka baleu. Ma ora ki bu resebe konputador, ki é konhisimentu, dja N faze-u intende, dja bu konprende, pamodi karta pegadu ku txabi. Bu ten ki mete primeru ou segunda, na Merka é otomátiku. Bu ten ki sabe tudu kódigu pa bu konduzi. Bu ka pode da-u avion pa bu labanta avion. Bu ten ki studa aviason. Nton, konduson di karta, bu ten ki studa tudu esi. Nton, ami dja N faze nhos konprende. Agora, gosi mi go, é ora di sabedoria. Sabedoria é aplikason prátika di kel informason ki dja bu intende, ki bu ta aplika sabedoria ki é aplikason na prátika pa pode ten benefísiu. N da-u konputador, dja N splika-u mo ki ta funsiona, dja bu uza-l, gósi bu ta tra proveitu del i otu povu ta tra proveitu del i tudu algen ta fika konektadu. É sin ki N faze es prugrama. N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti, purkê ten un presu, é di grasa, é ku amor. Konpartilha es live. Thank you, thank you. Viva Cabo Verde, viva Djarmai, viva Pexera, viva Câmara Municipal de Maio, viva vereador, viva polícias, viva delegados de saúde, viva nos tudo. É junto que nu tá pa frente. Se nu ka sta junto, ka ta, Cabo Verde ka ta bai. Nu ten ku para ku poi partido frente di Djarmai. Nu ten ki para di poi partido frente di família. Frenti di amigus i kumunidadi, purki partidu ta parti-nu, ta dividi-nu. Mas Djarmai, Djarmai é o todo. Pur isu ki N ta fla Prizidenti di Kanbra, alvês N ta papia duru, pa mi N sabe ki bo Miguel Rosa bu ten kapasidadi. É koiza sinplis. Na kel lugar ki sta bende pexi, pô-s meza, ranja-s un kondisons, pur enkuantu inda bu ka midjora-s kel lugar. Simples, dispos kria un koperativa, es es ta responsabiliza di lus ku agua, ku proteson di la. É un kuiza simples, simples di resolve. Pexi sta na mar a vontadi, piskador sabe piska. En vez di piskador ta bende un atun dja el ta piska, el ta pega 10 atun pamodi el ten komu di konserva pexi. El tene kanbra. Piskador di mai ta ba piska, el ta pega 3 atun, el ta ben faxi pamodi si el ka ben faxi otu boti dja ben. El ka ta konsigi bende, el ka ten kau di guarda pexi, pexi ta straga. Nhos ta toia un noson, mar xeiu di pexi, xeiu di rikeza, pamodi ka ten infrastrutura fora di mar ki peska, peska ki é kurason di Djarmai. Mar é Djarmai, mai ka ta vive sen mar, mai ta vive di mar. Nhos ta ntende? Nton é la ki é pa nu pega, pa nu proteje, pa nu eduka, pa nu splora, pa nu pode bende nos ilha midjor i populason saudavel. Ago, ba bende pexi, tande ki ta sa pupu, diareia, kes kuza ka ta da nen pa pipia tudu kuza, kamizinha di seksu, kau ki ta fumadu droga. Ta bebed la ki bu kre ba mete pexi la di dentu pa ba bende kela ka ta da. Nton ta para pa li, un bo tardi, un bo noiti, dja N aprizenta soluson. Djentis, nu tudu, nos tudu nu da un dedu pa altura pa kanbra di mai i pa prizidenti di kanbra, pa veriador di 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 saneamentu, delegadu di saúdi, delegadu di pulisia i tanben pa kes pexera. pa es trabadja djuntu. Nu da un dedu pa altura ku un inerjia puzitivu pamodi kel live li ta faze kon ki unifikas. Kel-li ki é inpurtanti. Palavra ten puder. Si ten puder, ten puder pa altura. Gentis, ka nhos pensa na paicv, nen na mpd, nen na tra guvernu ô na tra partidu. Nu skese kel-la. Nu pensa na soluson. Nos tudu ki sta li nu da un dedu pa altura ku un inerjia puzitivu. Si abo bu ta kre puzitivismu pa mai, da dedu pa altura. N sta spera nhos, gentis. Si nhos, nhos sa ta odja live, pamodi nhos kre odja prublema, nhos kre odja gera, kela ka ta leba-nu ninhun lugar. Alex é di kel algen ki más ta briga na live. Gosin, kre mi N tuma nhos lugar, nhos tuma nha lugar. El é so un algen ki da. Ma N ka ten nada di faze. Nos povu, N poi lanpida ma tudu segu ka ta pode odja, N ka ten nada faze. Ami N ka pode ba abriu bu odju pa N faze-u odja o mumentu. Odja i si bu kre. Ami dja N pasa-u kunhisimentu, ma abo si bo bu ka kre ntende, bu ka ta pode aplika-l na pratika. É kel-li ki N ta fla nhos, un botardi, un bonoiti i Kanbra Munisipal di Mai. Nhos invertê situason di melhor manera pusível. Nhos txoma tilivizon, nhos ba tilivizon nhos mostra pamodi faktu nhos obi voz di pexeras. Nhos skse prublema, ok? Deus ku nos. Thank you, thank you, thank you.